Dan janganlah kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan kafir musyrik sebelum mereka beriman. Dan sesungguhnya seorang hamba perempuan yang beriman itu lebih baik daripada perempuan kafir musyrik, sekalipun keadaannya menarik hati kamu. Dan janganlah kamu dengan lelaki-lelaki kafir musyrik sebelum mereka beriman. Dan sesungguhnya seorang hamba lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik, sekalipun keadaannya menarik hati kamu. Kerana orang-orang kafir itu mengajak ke neraka, sedangkan Allah mengajak ke syurga dan memberikan keampunan dengan izinnya. Dan Allah menjelaskan ayat-ayatnya kepada umat manusia supaya mereka dapat mengambil pelajaran. Dan mereka bertanya kepadamu mengenai haid. Katakanlah, darah haid itu satu benda yang mendatangkan mudarat. Oleh sebab itu, hendaklah kamu menjauhkan diri daripada perempuan dalam masa datang darah haid itu. Dan janganlah kamu hampiri mereka sebelum mereka suci. Kemudian apabila mereka sudah bersuci, maka datangilah mereka menurut jalan yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertaubat dan mengasihi orang-orang yang sentiasa mensucikan diri. Isteri-isteri kamu adalah sebagai kebun tanaman kamu. Oleh itu, datangilah kebun tanaman kamu menurut cara yang kamu sukai. Dan sediakanlah untuk diri kamu. Dan bertakwalah kepada Allah serta ketahuilah sesungguhnya kamu akan menemuinya. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Dan janganlah kamu jadikan Allah dalam sumpah kamu sebagai benteng yang menghalangi kamu daripada berbuat baik dan bertakwa serta mendamaikan perbalahan antara sesama manusia. Dan Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa mengetahui. Allah tidak mengira kamu bersalah tentang sumpah kamu yang tidak dimaksudkan, tetapi Dia mengira kamu bersalah dengan sebab sumpah yang diusahakan oleh hati kamu. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyabar. Kepada orang-orang yang bersumpah tidak akan mencampuri isteri-isteri mereka diberikan tempoh 4 bulan. Setelah itu, jika mereka kembali, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan jika mereka berazam hendak menjatuhkan talak, maka sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Dan isteri-isteri yang diceraikan itu hendaklah menunggu dengan menahan diri mereka selama 3 kali suci. Dan tidaklah halal bagi mereka menyembunyikan anak yang dijadikan oleh Allah dalam kandungan rahim mereka, jika betul mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat. Dan suami-suami mereka berhak mengambil kembali isteri-isteri itu dalam masa iddah mereka, jika suami-suami bertujuan hendak berdamai. Dan isteri-isteri itu mempunyai hak yang sama seperti kewajipan yang ditanggung oleh mereka dengan cara yang sepatutnya. Dalam pada itu, orang lelaki mempunyai satu darjat kelebihan atas orang-orang perempuan. Dan Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Talak 2 kali. Sesudah itu, bolehlah dia memegang terus dengan cara yang sepatutnya atau melepaskan dengan cara yang baik. Dan tidaklah halal bagi kamu mengambil balik sesuatu dari apa yang telah kamu berikan kepada mereka, kecuali jika keduanya takut tidak dapat menegakkan aturan-aturan hukum Allah. Oleh itu, kalau kamu khawatir bahawa kedua-duanya tidak dapat menegakkan aturan-aturan hukum Allah, maka tidaklah mereka berdosa mengenai bayaran yang diberikan oleh isteri untuk menebus dirinya. Itulah aturan-aturan hukum Allah, maka janganlah kamu melanggarnya. Dan sesiapa yang melanggar aturan-aturan hukum Allah, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Sesudah itu, jika diceraikan pula,
maka perempuan itu tidak halal lagi baginya sesudah itu, sehingga dia berkahwin dengan suami yang lain. Setelah itu, kalau dia diceraikan, maka mereka berdua tidaklah berdosa untuk kembali, jika mereka kuat menyangka akan dapat menegakkan aturan-aturan hukum Allah. Dan itulah aturan-aturan hukum Allah diterangkannya kepada kaum yang mengetahui dan memahaminya. Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri, kemudian mereka habis tempoh iddahnya, maka bolehlah kamu pegang mereka dengan cara yang baik, atau lepaskan mereka dengan cara yang baik. Dan janganlah kamu pegang mereka dengan maksud memberi mudarat, kerana kamu hendak melakukan kezaliman. Dan sesiapa yang melakukan demikian, maka sesungguhnya dia menganiaya dirinya sendiri. Dan janganlah kamu menjadikan ayat-ayat hukum Allah itu sebagai ejek-ejekan. Dan kenangkanlah nikmat Allah yang diberikan kepada kamu, apa yang diturunkan kepada kamu, iaitu kitab dan ilmu hikmah, untuk memberi pengajaran kepada kamu dengannya. Dan bertakwalah kepada Allah, serta ketahuilah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri, lalu habis masa iddah mereka, maka janganlah kamu menahan mereka daripada berkahwin semula dengan suami mereka, apabila mereka bersetuju sesama sendiri dengan cara yang baik. Demikianlah diberi peringatan dan pengajaran dengan itu kepada sesiapa di antara kamu yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih suci. Dan Allah mengetahui, sedangkan kamu tidak mengetahui.